Autoridade Munisípiu Dili sei koloka membru guarda jestaun sira iha jardín sira iha kapitál Dili, hodi kontrola fasilidade públiku. Governu konstrui ona jardín lubuk ida iha kapitál Dili, hodi fasilita komunidade sira ne'ebé pasa tempu ka refreshing hamutuk ho família no kolega sira. Jardín sira ne'ebé konstrui iha Dili, maioria kompleta ho fasilidade, hahú dalan ba ema la'o, kadeira, sanitáriu, instala mós eletrisidade, bee moos, parajen ba transporte sira. Maibé fasilidade públiku sira-ne'e la kuidadu ho di'ak, tanba fasilidade sira-ne'e balun hetan estraga husi sidadaun sira. Ho ida-ne'e, Prezidente Autoridade Munisípiu Dili orienta ona Diretór Guarda Jestaun Munisípiu Dili atu hahú koloka membru Guarda Jestaun Dili ba jardín sira iha kapitál Dili, hodi bele kontrola fasilidade públiku ne'ebé iha jardín laran. No tuir planu, autoridade kompetente sei koloka membru na'in-lima ba iha kada jardín atu bele tau matan ba jardín laran. Kada jardín hanesan ita koloka hanesan Cristo Rei ho Cristo Rei mai Largo ita koloka na'in-lima, na'in-lima. JP? JP hotu iha fatin Bebora, iha Palásiu Prezidente Pai Lú-Olo nian ne'e, iha oin Jardín Palapasu nian ne'e. Ita monta ona iha ne'ebá na'in-haat, iha Jardín Largo ba Cristo Rei ita monta ona ekipa ne'e para atu kontrola ita-nia juventude sira, komunidade sira han, labele soe fo'er, i tuur, karik tuur ho kuidadu sasán ne'ebé mak Estadu prepara ona iha jardín sira. Agora komesa JP, Tasi Tolu ne'e ita koloka ona, aban ne'e ita hatuur ona sira ba fali. Mantein iha Jardín Santa Papa Segundo Tasi Tolu. Sira-nia funsaun ne'e para atu kontrola ita-nia komunidade sira ba vizita karik Santa Papa João Paulo Segundo, para labele soe lixu fo'er iha ne'ebá, odamatan sira, sira ba hariis fatin karik bele kuidadu. Tanba ha'u apresia tebes-tebes ba ha'u-nia prezidente foun, mós fulan rua de'it, nia servisu ke barak tebes-tebes. Ne'ebé nia hakarak lakohi horisehik ko'alia, fó orden mai ha'u ona hanesan tékniku terrenu, ha'u hakarak lakohi, ha'u tenke ezekuta. Ha'u orgullu, ha'u kontente, ha'u-nia prezidente autoridade memang nia asume kargu foin fulan rua de'it mós nia hatún orden ona mai ha'u katak dehan iha jardín iha sidade Dili laran ne'e, jardín ne'ebé mak iha 36 ne'e, jestaun merkadu i guarda munisípiu sei destaka ba jardín-jardín sira. Hanesan horikalan, ha'u mós akompaña média, sei iha JP. Ne'ebé ha'u koloka ona, orsida ka aban ne'e atu hatuur ona ekipa jestaun merkadu guarda munisípiu Dili para ba atu kontrola iha ne'ebá. Tanba simu ona orientasaun sufisiente. Sei koloka kada lima-lima, tan ida-ne'e mak ohin ha'u-nia diretór mós hato'o ona katak ami jestaun merkadu menus tebes mak. Wainhira atu koloka sidade Dili ne'e, ne'e fasil ba, yang penting aumenta. Daudaun ne'e Guarda Jestaun Munisípiu Dili hamutuk besik 200, husi númeru ne'e sei koloka balu ba merkadu Manleuana no Taibesi, no balun sei destaka iha jardín hamutuk 30 iha kapitál Dili. Abraão Amaral, GMN.